Futsato ya so faingasa mai Bele yo uso bele yo uso tumau Malele fanga esia ile atua Yalu alulo sofa malolosi ile naluenga Malele ono yo so iloa Ele semea fale alma Loto singa Fili yo so ile asole O ae au haunai Au malo haina Etsu mau ele sofa belai Uli bea ya Yesu Awao ya fasalo somai Nasela bea imai Futsato ya so faingasa o mai Bele yo uso bele ya uso sumau Malele fanga esia ile atua Yalu alulo sofa malolosi ile ngaluenga aleri Malele anoyo so iloa ele semea vale alma Losa singa Famano simai Tumachina ileli Famano simai Tumulanga tabo ileli Famano simai Losua malosi oia Malosi osima fayai Noainga pele ileli Famano simai Tumachina ileli Famano simai Tumulanga tabo ileli Famano simai Losua malosi oia Malosi osima fayai Ele yo uso pele ya oso tumau Malele fanga esia ile atua Yalu alulo sofa malolosi ile ngaluenga aleri Malele anoyo so iloa ele semea fale alma Losa singa Noainga pele ileli Famano simai Tumachina ileli Famano simai Tumulanga tabo ileli Famano simai Losua malosi oia Malosi osufayai Noainga pele ileli Famano simai Tumachina ileli Famano simai Tumulanga tabo ileli Famano simai Losua malosi oia Malosi osufayai Losua malosi oia Malosi osufayai Losua malosi oia Malosi osufayai Satute mafaya mea uma ono Yesu Keriso. Amene. Amen. We're going to sing a new song for you. And it talks about the elders and the angels bow down and worship God. Au ta'ua le nei taeau. Wa tato o mai le nei taeau tato te tapua I le atua. O le atua e paia. O le atua e mamana. Amene. We're serving and worshiping a great God. O le tangata la e sau e tapua I le atua le ata te tapua I ai. E sau sauni.
Amene, e sauni lona loto, e o lava lona lae, e matua i sauni lele, e saule nei taiao, sauma lo loto atoa, o lo tino atoa, lo mafau atoa, amen. Isaiah, the song says, because he's worthy of it all. It's a tau, yate yelebi inga amene. Hallelujah. Bless your heart this morning, church. Saints and angels bow
deserve the glory. Let's sing that together. You are worthy of it all. You are worthy of it all. Yes, He's worthy of our worship. You are worthy of it all. For from you are all things. Hallelujah. You are all things. Ere mama. You deserve the glory. Hallelujah. Oro mama. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Yes. Hallelujah. Amen. Amen. Yes, you are worthy of it all. Yes. Asauni ai lo lotol nei taiao. Awana I alu eselo wanganga. Malanganga ole atual nei taiao. Tu ai pel mena te ai. Hallelujah. Sauni lo loto. Faitau langa I lo watual nei taiao. Lau faitau ina tule afionga le atua. Hallelujah. Fa sauni ai lo loto. Hallelujah. Ole lalo langi ma mea watumu ai. O a Yehova lava ia. Ole atu lau lau mae ona no foai. Awa o ia lava na whaavaina I lunga o le sami. Ma wha maua I lunga o vai tafe. O ai e se alua e le maunga o Yehova. O ai se tu mau ilo na fio anga pa ia. O le ua iai lima mama ma le loto e mama. O le ua le nau naulo na loto I le mea whatau waa. Ma ua le tau tō wha ole ole. O ia le nana te maua le manuia mai a Yehova. Ma le ami o tonu mai le atua. O lo na wha o la tanga. O le tupulanga le na e sa ili ili I a Yehova. O e sa ili I a Yehova. O ia kopo ia. I nā whaea ia I lunga o tō ulu o tō whait tō ai. Ia whaea ina I lunga o tō pui pui o le whaavavaue. Se I ulu atu ai le tupu mamalu. O ai ele nei tupu mamalu. O Yehova le maalosi ma le fita fita. O Yehova le fita fita I le taua. I nā whaea ia I lunga o tō ulu. O tō whait tō ai. Ia whaea ina I lunga o tō pui pui o le whaavavaue. Se I ulu atu ai le tupu mamalu. O ai ele nei tupu mamalu. O Yehova o au o ia lava le tupu mamalu. Whawhetai lo mātou atua. Ia wafionga mamana I le nei tae au. Whamanatu ia I mātou. O lo soifua le ola. O le mele ola I mātou. Mātou te tui o luma le nei tae au. Si o mātou lima ia te oe. E tau o mātou lau lau whaiva. Le pa ia ma le mamalu o oe le atua. Ri ia oe whaavavau. Hallelujah, halamanakete. Tau talatala atu lau loto I le atua. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, Jesus. Koro mamana. Tu atu iluma lau atua nei tae au. Amen. Na ole iai lima mama ma le loto e mama. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Jesus. O Yesu. O lo wavanoa le ile tama. Halamana kototoro mamana. Yere mama kotoro mamana. Sautala fayatu sautala ila watua. Open your hearts. Hallelujah. Hallelujah. Amata lau vi inga. Ia saona amata lau vi inga leitai au. Talk to Jesus. Hallelujah. Give him your all. Yeah. Faiatu, lea
So
Amene tangata ole atua. Tua tio na luma nei tau. O silau taulanga ile atua. Jesus is your altar. Hallelujah. Wa ya fire le avanoa mo oe. Hallelujah. Te tua iluma ole atua. O silau taulanga ile atua. Yes, yes, yes. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yes, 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 yes. Jesus, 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 Jesus. Yes, Jesus, Jesus, Jesus. Amen. Yes, Jesus, Jesus, Jesus. Fafeta Yesu, Fafeta Yesu, Fafeta Yesu. Hallelujah, hallelujah. Yes, na fai oe mataulanga. Ono imato le tangata na sala. We enter your presence. Lord, we thank you, we thank you, we thank you, Jesus. Yere mama, oh, Fafeta Yesu, Fafeta Yesu. Yes, amen, amen. Yes, be here, oe, be here, oe, be here, oe, be here, oe, be here, oe. Amen. Tau tau lau paia. Yesu, matau tau tau lau mamalu malau siri siri ese. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Yes, kotoya mamana. Yere mangatete ya papana mama. Yere makotoya mamana. Yere masiketete ya mamana. Amen. Tautalatala ingangana ole langi. Hallelujah, hallelujah. The Holy Spirit. Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Tautala ingangana ole nganga paia. Avatu ai lauvi inga. Hallelujah. Yes, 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 yes. Bibi ile suafa leo Yesu. Bibi ile suafa leo Yesu. Oh, le aise suafa etu samaia. Hallelujah, hallelujah. Sio ulima maifayatu le tua mamana oe. Lea tua mamana. Vaso seria oe. Hallelujah.
peta Yesu. Toi pese ma Yesu lo wali. Hallelujah. Yesu Eole mamalu. Sing hallelujah. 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 Yes. Tutuya na mamana. Woo. Ele makotoya mamana mamana. Everyone sing hallelujah. Hallelujah. Yes, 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 yes. Hallelujah. Hallelujah. Ere mama. Yes, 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 yes. Haramama kotoya papa na mama kodo mangala. Ere mama kodo mama mama kodo mama na. Mama kodo mama kere mama na. Kere mama kodo ya papa na mama kodo. Kere mama kodo ya mama. Kere mama kodo. Kere mama kodo mama. Sing a new song, sing a new song.
Hallelujah. Si ilo lima. Hallelujah. Lalmena te manao ai. Ile atua. Hallelujah. Si ilo lima. Hallelujah. La sema ila fafitauli. Si ilo lima by faith. Hallelujah. The Holy Spirit is with you. Hallelujah. La persona o le atua o lo iai mai tātou I taimi muli muli nei. Hallelujah. Te tala noa iai. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Jesus. Halamana kotoya mamana. Hallelujah. Hallelujah. Be real. Hallelujah. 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 Yes, be holy, for He is holy. Hallelujah. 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 He is real. Yes, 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 yes. Hallelujah, Yesu. Vi ia oe Yesu, vi ia oe Yesu. Vi ia oe Yesu, fafetai lo mato watua. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Halamana kototo ya papana mama kete ya mamana. Yere mama kete ya papana. Hallelujah, hallelujah. Receive, receive. Hallelujah, by faith. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Jesus. In the name of Jesus Christ, be healed. Be free. Hallelujah, by faith. Tangol menatinga. Lo tino lo mafau malo wanganga. By faith. Hallelujah. Ma receive le paia le tua ya te oe. In the name of Jesus, I speak healing. I speak freedom. Hallelujah. In Jesus' name, set your people free. Set your people free. Hallelujah. Hallelujah. Fatumu ilatou. Ile loto le faitaulanga ya te oe. The spirit of worship. Hallelujah, Jesus. Feel your people. Hallelujah, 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 hallelujah. O te fetu ule anga le loto vai. Ile suafa Yesu. Hallelujah. Le anganga o satani. Le anganga le loto le fa mangalo. I command you right now to get out. Hallelujah. Le anganga le busua. I command you right now, get out. Set your people free. Hallelujah. My so sai tianga le fili. Yamato wilo, yamato umona fasa oloto ina ekeriso ilungo le sataro. We are free. We are free. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Jesus. Si eu lima mai faftailo watual nei taiao. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Si eu lima mai faftaile atual nei taiao. Hallelujah. Ma e pese atuai upur nei pese. Hallelujah. E angi le matangi. Fa foi atuai lau vi inga ile atua. Ye te tere mama. Oh, vow
sili, sili, oe. Oye, oga, nana, oe. Ole afi, mama, ai. Ele ase, susama, oe. Pese mayai, emamalo oe. Emamalo, lama, oe. Emamalo, lama, oe. Ole tolu tasipahia, ale fale ometa. Oye, oma, emasausia. Esili, sili, esili, sili, oe. Yesu, esili, lama, oe. Esili, sili, oe. Oye, oma, lama, oe. Ole afi, mama, ai. Ele aise, susama, oe. Sing it one more time. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Inaua tuina tulavai oi oi. Ole taulanga e paia. Ole taulanga e ola. Ole taulanga malie. Tusole taulanga uatalia e le atua. Mamai e tuuina atu o tātou tino. Whai mai leo Paulo. O tau tino o le malu malu. O le malu malu o le anganga pa ia. A tu fatas. O le tapena ina o lou soifua tapuai. O le tapena ina o lou tino. O le fale tapuai. E aluatu ai tapua inga. E talia e le atu. So e moni lava le tatou te i le fale le nei. Ele o le fale le nei fasino i le tala le na. Faina mana i le fale. Faina mana i le unafoa. Me nai te alala ai. But the temple of the Spirit is our body. But we have to prepare our body. Nanga o lo tino e la vea I malo mafau, malo o lo tangata I fafo. I want to se me te tapua I atu ai fa lave mai se me I ate oi. Me wala na e ta ua I le fapa I ina o tātou. Our everyday life.
must be holy, for our God is holy. Papa ia yo tātou tino. Ni tātou o mailea, po o taimi uma e te tatalo ai, fia mailea tua I lau tatalo. Talia e lea tua lau tatalo. E leo se tatalo na ona whaatumu I upu. E leo se tatalo na ona whaatumu I le pisa o. Ia whaapaia ina o tātou tino 5 vae tino atoa. Whaapaia ina o tātou tangata atoa. So the preparations o lau vi ingo re nei tae au. Luo langa le vai aso atoa. Te saua, oka. Ia whaalongolongo ia o lea tua iau tatalo. Nanga lewa tu uina atu o I lea tua. O le tau langa I lea tua. Fai mai lea, o I nā lea tātou te iloa ai le whaamasinonga tonu a lea tua I mea e whaia e lea tua mai. Tātou te iloa ai, mea le lei, mea malie, mea ato atoa. That's where we see the perfections of God. And that's where we pursue the perfections of God. Ina ua, e langona ina, talia e lea tua, tātou tatalo. La son nei lea sa taue, e ele tātou bletch, o la tātou foai. Tātou foai lea, ya, lea na tāu atu e, lea sole nei. Ai le tu ua I leva yaso. Masai si va yaso. Le walongo mai le ofisa. So le wofo le foa I al whanau wa le atu. I was so amazed. A whaila lea na whaila u foa. Na si le lo lima I le atua mai e whawhitai le atua. I le mea na tu atu e le atua I lo loto wa e foa I ai. A whai fo I o lai te manatu e whai sau foa I. Aua nei tu ua o na si I leo lo lima I le atua ma e whawhitai le mele naua la ngona e lo loto e te foa I atu ai. Ma e whawhitai atu I le atua le lau te talo whaamanuia mo oi. Ma korobaso tere mama. Thank you, Holy Spirit. Moni lava anganga pa ia leo malosi leo fita. Na o lo nganga. A oe anganga pa ia. Leo malosi o tangata. Hao oe lava anganga pa ia wa etu ua lo mana. Ele loto le tangata e foa ia. Pawhitailo mātou atua. Bless your people, Lord. Was such a blessing to be in your presence, to know you more. Manuia yo tangata. Ile manuia la tok te tu yo luma. La tok te loa tili oelo mātou atu. Le tua mamana, le tua manuia. Ina ia mauti noe o latou loto. O au folanga. Langa na e fola. E fio mai keriso. Na e tau tō lava oe ia te liu tino tangata. Ina ia o se wha moe le matoso ina le mātou wha moe. Ia Yesu keriso. Awhitailo mātou atua te wha manuia I e ua foai. E te wha manuia voi loto le a foai. E le manuia lātou te whai ai.
E vi ia oil o mātou atua. Lau wha malolonga. Lau wha saolotonga. Suafo Yesu Keriso, mātou te whetu le anganga o le wha mativaina. Set your people free, Lord Jesus. Set your people free. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Batu leo saupati le atua. Hallelujah. I've taken man ni tayao. Failo finangalo. Longo yo matu telinga lo fetalai mai. We open our hearts, our mind. To your word, Lord. Speak to your church. Speak to your people. The revelation of your word. Ilangona e tangata umau I tutonu le falene nei. Le winga o lau upu, le anganga o lau finangalo. Ia la tu langona le leo o le upu moni o la tu lotu. I've tailo matu atua le nei taia. Ala ya Yesu. Everybody say amen. Okay. Whamanuia se lotua oi. Okay. Lausul pese. Lo ia si ainga lem na mir talo faltanga te fai mo la unga ta si fa longo mai a fonga mai Filippo and May ya ba longo le mai la unga le ya ona fai le talo faltanga mo ulua ya Fiona le se me fai tai le tua talo mo fa malo longo fa nau na tal pese usul pese la foi pese ya ai o tamai tile amo sa tai Coming from you.
Taila upu moi mātou. Wa oe o le mātou malos. Oe mātou te ola le leia. Awa oe o leola. Apa ia, whaalongo o tangata. Ala ia Yesu, la mātou te talo. Amene, amene. Me se pati whamanuia mo ngā luanga la whakesi. Talo whanei tai au, malo sui whamanuia. Tātou, whatasi ile. Sauninga. Sumai matala mai ao tātou te. Mafuta ile, tapua inga ile atua. Mele tala Ioaneo. Yesu Keriso. Sau e au mai le whaamasinonga. Whaamasinonga le nā. E iloa i e tangata. E sila fia i e le atua fo. Le tangata o lona mālo. Lo sumai fo ima. Tātou mafuta le nei tai au. Te lava li tua la langi o lo e tapua i mai ai. Nga lue le upua le atua. Le ngata e tapena i nai. Na wola mo le langi. Tapena i nai fo i le ola e whaavavau e te ola i le larolangi. Right? So e lantusi le Ioanes fulmanatasi. Yesu la o le upua le atua. Mele fionga le atua. Ua mua mai le ainga o le atua. Le whaamasinonga. Whaamasinonga ona o le alofa o le atua. Ilana ekalesia. So the judgments of God is with his family. O le ainga o le atua. His church. Ekalesia le atua. Mua mai iai le whaamasinonga. Al whaamoe o le whaamasinonga le atua. Ina ia mautinoa. Tangata o le mālo le atua. Te olo ngalue ala alfa masinonga le taimil nei. Peo na o tala no atu i le tala Paulo i a Tesalonia. Tesalonia, tātou o tangata o le au. Au a tātou te momoe whapei oisi. Ina ia awane i whaafua se i a te i tātou le fio mai. Olo tātou o li. Tangata le malama, tangata le pongi sa, mai pei o le ngaoi le po le fio mai o le li. Tangata o le au, sekia, malama. So le fasili li na, oios tangata o le malama. Mena lein fai mai Yesu, o tau o le malama o le lalangi. Ona o ia o le malama o lo i tutonu. Ia te tātou. Le Ioanes fulmaltasi. A matu tala noa i fo i mato. Ina malo matua. Te fia tala noa tua ia te oe. I se mata upu e. Papea. O le wha moe le matoso ina. Tala nana sau tua ile. Tusi nai lua e wha o ngai nei tai au. Ioanes fulmaltasi.
Ya male e peru e ono. Ya ni sfulu maltasi la o fai upu mua e o ile. Sfulu male ono. Mana ia fai tau ai. Wa tala o masani ona e fa fonga iai. Ya. Ai iai me tau laina, vai laina. Ya ni sfutasi a maua. Ya tu fai tau fatasi mai fai upu na sfulu male ono. Fai tau fatasi ya. Sa mai le tas tangata. La salo Betania, ole ya Maria, malonauso Mareta. Maria foi lea na nau ule li ile umanongi. O soloi foi ona vai lo na laulu. O mai lo na tuangane o na sala. Na vele ole fe au ona tu fafine ia te. O fa pe mai. Le li ie fa auta o lo mai le wa lo faina oi. O fa fonga Yesu. Le fa pele o ia. O le nei mai ele i uinoti. A ona o le vi inga o le atua. Ina ia vi ia ai le atali o le atua. Wa lofa lava Yesu ya Mareta. Malona uso a toma la sa. O fa fonga o ia wa mai o ia. Ona nofo pe ai le o ia. E luas ile mesa iai. Muli mulian. Ona fa pe atu ai le o ia yonso. I tātou toe o iutaia. O whai mai on so o ia teia. Rapie. Na se isa ili nei iutaia e whetongi ia te oi ma. E te toe maliu atu ea. O na tali atu leo Yesu. Leo sifulu ea malelua ona i tūla yaso i leo. A whai e se vali se tasi i leo. E le tau suai o ia. A waeva ai o ia i le malama o le nei la langa. A whai sa vali se tasi le pō. Tau suai o ia. A wae le ai se malama ia te ia. Whetala ia tu iau. Ai muli ane wa whaape atu o ia te ilatou. O lo moe la tātou wō o la sala. Ai au te alu e whawhangu ia te ia. Na whaape mai leo nso. Le li ia. A whai o moe o ia. E ola. O whetala ia tu Yesu i lonoti. Awala tu masalo o fetalai o ia ile ta oto mamoe. Ona tau tino atu lea e Yesu ia te ilata. Woti la salo. O te oli foi ona o tau. Ina ua ou le iai. Ina ia o tau tali tonu mai. Ai tātou o ia te ia. Ona whai atu lea o tomu. O le na ingoa ia ti tumu. O lona au uso oso. Ia tātou wo foi. Ina ia tātou woti whaatasi maia. Tātou wo ile e peru. E ono. Fai upe fitu lai pito ilalo. O mata tu fai tau su tolu. E peru na tau peono. Fai upe sumal tolu. Se ia fa uma. Tatu fai tau fatasi ya. A wā au fola mai e le atua ia Abraham. Wale mawhaia o na tautō o ia i se tasi e sili ia te ia. O lea na tautō ai o ia te ia lau. Moni lava. O te matua wha manuia ia te oe. Ma o matua wha atoa teleina lau whanau. Na ona sai lava o ia. Ona maua lea e ia o le mea na fola ina. A wae tautō tangata i se tasi e sili. Na tautō fo'i e wha maoni. O le unga lea o le fina wa inga uma ia i lātou.
whapea fo i le atua. Ina ua fina ngalo ai, o ia whaailoa atili ai i e tō fia i mea na folfolai. O lana lava pule, e le mawhaia o na li iua, na ia whaau popo ina i ai te tautou. Ina ia ia tātou o mea e lua e le mawhai o na li iua. E le mawhai o na pepelo ai le atua. Tātou te mau ai le wha maa whanawhananga tele. O i tātou o e ua sosola e tango atu i le wha moe moenga ua tuu i o tātou luma. Wa ia i tātou le wha moe moe. Pei se taula i le nganga. E le matosoina ma ua mausali. E o fo i tonu i talatu o le ia pui pui. O le mea ua a fio atu ia Yesu. O le ua mua atu mo tātou. Ua fai o ia ma fai taulanga sili. E whaavavau. E winga whaatasi ma meti sa teko. Ole tala na tupu, po le mea na tupu. Langa fai mai le tala le tuspa ia. Ole a inga. E alofa ia Yesu. Ale a inga e alofa ia Yesu. Ua whaasanga il whaafitauli. So Jesus loves a family. Lazarus and his sisters. Ela ona alofa ia Yesu. Ole ele ngatai la tu te au mai a Yesu ilo la tu fale. So the sisters or the family welcomes Jesus to their home. Ai a sau fo Yesu ile ainga. O le fai mea manongi o le ainga. Nanga ole Maria ole nana uina vai o Yesu le suau manongi masolo i lona lau. E te ilo atu i le a inga lea. E le se tamai maasani le a inga ia Yesu. Tua voi o suau tau ngata. E fai ela la tau fai mea lelei. Fai ela la tau mea tau ngata. The best they can do, they do it for Jesus. O le atai, langai, o le taimina sa wa Yesu, e maliu wa Yesu, e whaingata na talia i utaia. O tātou lewa, o tātou maua, le poto mai le atua tātou te whaalongolongo i tala ia. Ma whaamatala mai e le whaalinga o le upua le atua i ate tātou. So tātou lewa benefiti.
Nenga tātou anu ese. Awa te ama le lua afe o tau sanga o tau tala lava. Ne upule nei. Lau mai le tuspaia was been written for many years. O le tala ua leva, le mena tupu, o tātou la tangata. Awa ne imisi e tātou le mea. Langa e, o le amatanga o le mta upu e ono o le tusio e Peru. O lo tala noa ai tustala o e Peru. Ele mo le tangata matua. Langa e iai tangata wa salamo so. Papatiso. So like, sau Yesu, whatever na iai baptisonga. Whatever ta'ala i salmo, fai mai iai profeta. Fatuatua, leva na iai fatuatua, o ia apela amo. Al me voi lea. E tau mawhai ale tino. E ave ese mai lea a whaalea nganga i tonu o mea whaalea nganga. Na lolotu ale o tangata. Ai le ola salamo. Ai le ola whatuatua. E le ola ilalo o le taitainga le atua. That's what baptism means. To dip into. Whangoto o e ilalo o le mana po le pule o le baptisonga le atua. Na peia papatiso na o le mua ulu. Pe tofu foi le vai. Ai le o lai. Fai mai leo le tala ale tustala o e pelu. Tato o ese male mata upu mua a keriso. Na e sauli amatanga o le mata upu e ono o le tusio e pelu. Na o foi I mea lo fale anga pa ia. Oka. Ai sea, fai mai. O tangata na la tau tofo ai. Au toi no forma fa ino sia. Le alo le atua. Ona famatala le pe tustusiele, tustalo e pelu ia. Le mata upulo na lua. E famatala tua I tangata. E lua mea. Mua. O le promise. O le winga le tala. O le mele I loa I le tangata matua I le ali. Na te I loa le folanga. E ola I le folanga. A vivi I le atua. Na te whaasanga I le folanga. A savali lo na olanga. Every day, every moment of their lives, they face the promise. E pei foi. O apera amo e fola I ai le atua. So don't just come to church, man. I want to tatu o mai le lotu. Ai sea, o le tangata lea, po le a inga lea, e alofa I a Yesu. E alofa I a Yesu. Awe yel me watupu le ainga. So e yaile mea e tupu I le vao le ua lofa I a Yesu, ma Yesu.
tala tuspaia. E sele mele ya Yesu. E sele mele tupu ai le whaafita uli o le ainga e alofa ya Yesu. Nangai. Tusalea ya tātou a. Awa i te mimita i wa alofa Yesu ia te oe. Wa e thiwa vau oe li inga wa e lo wa e alofa ia Yesu. A whai atu alawa li inga se i whai launga mai mga o ia pōle ato vi. Ele leanga. O le me voi lea, o le tāua ia o lo i loa o le wha moe moe lea. O mea ia lua o le wha moe moe. E whiwa koto ele mo. Ona. Pete mana o iai, pekele manga o iai, whether you like it or not, we are all living in this world. We are living in the flesh. Tātou te whaasanga lava, I mea iai. Le maa ngai ai o mea o mai ai le atua. E te iloa ai, tala Yesu na whai leo soo. Whamai, ina ua whaalongo Yesu ua mai la salu. Whai mai Yesu i ona soo. This sickness will not end up to death. Whamai, ele i ula mai le lot. O le tau tala Yesu i o, ele o lango natue, Malia, Mamaleta. Le tala na Yesu, alaya o ngai, au so. O le tala foi le Yesu, na fai o iona so. Ele i loe Malia, ele i whalongo iei Malia Maleta, alaya o ngai a tatou. Nā ngai, e ana whai atu o lea ua, lea savalia tātou, savalinga voi lea, le mautinoa. Ale mea voi, ua pea si tau loto whangale. Na whai mai loa tala, e pei sanga oi, ua mana tū mā keri siango, e sau whape ngai Yesu. Mea nganga mga whai kau tako muamol, te salongia, makau pue lima, e tau koi, e se ale vae ngai whakaria whape ngā. Ma tangata le pō, e kei. Kei ia malamaku wa ole, kalesia. Tangata leo. No, ele kei mea. Aisia, ele whai ka waso leo langa ni. Tau ki olai leo langa i lele. Amen. Ia le laua. Ma. E tau atu. Ai le sau Yesu. E tau atu. Na ona wha matala Yesu le mea ua tupu I ona so. Ai le I wha pēna tūla I lunga sau. Langa iei whaile taimi. E te langona I wai mawhatia. Ai pe ke a mai perkangia le mela iei Yesu. Ai tēlo, e le mamau. Me wala nai le mala mai tangata le whaatalinga ole. O le fio whaalua o le Mesia. Because He is in us. Amen. A whapea te whalua ila so atoa te le ano iai o lei, tonu ia te oi. Ia e la vea la o le tangata le pō. E keke. E tu sape te iloa.
Al fa moe lea. Fa mai o fa moe lea. O le malosi o le fa moe lea. Mo le promise. O le lua o le tautau. Fa mai o mea ngai e lua. Amen. Fa mai ia apela amo. O le atua apela amo. O le avelo wa tali e. O se taulang. La tu lo leo tamai tite o Isaako. Wa tu male. La tu male naifi mal fafia. Fa mai au fese mamoi. Mana ia yo tala na le tusil. Tusil fatu tua, tusil petu. Me o fatu tua ngai loa i apela amo. Ele o kilo ngakari. Aja, langa o tangata lana ta ofile. Folfolanga. Ma le tautō a le atua o ia i a te ia. He didn't send an angel. God himself became a man. Ua tautō lava ia i a te ia. E le sau se angelo. O ia e sau. Mai saunia e le atua le. Tala le apela amungu whailonga kari. Au fesa mamoi. E saunia e le atua. Mamoi. E le tali tonu ia. Iuta ia. Ai vai mai le tala Yesu. O le fia i o apela amu. I ngā wanga i loa lo waso. Hallelujah. Mele e taua i tātou, awa loku pongsa. Langa, o le manaia i o le whaatupunga, o le whaafita uli lea. Ai o i leanga, hao ngā, mo le au so. Langa e o le so. Whai atu Yesu, la tātou woi Galilaya. Whai mai le au so. Na sau nei ko kiki whakau, ai o e Galilea i mai. Whai mai le kala Yesu. Ai ta vali ngei le au. E te le tau teva teva. Alu me ta vai. Ai sa vali ngei le au, ai sa vali ngei malama. E le la vea o au. Ai sa vali ngei pongsa, la vea ku le mea, la vea ku le mea. Longa winga. E mawhai anga e la vea. O le mga o ta voi lea, whamai mea mai Yesu, sa vali le au. E le o whai mai Yesu, le la waru ave ese uma mea la vea. Longa winga. E iai mea la vea. E iai mea tau teva teva. E nā tangata e sa vali le au. Lewa umana whailo la eile a sau le lotu. To e oso e ase mea la vea. Na whapelea, longa po kakalo. Na sau ale le ta vale toia e palau vale. E sau lole i e toi mawhau uma ili mele na wha le tonu. Na pea le te le lotu le ali, Wa mana i atu pese. Wa mana i atu le taina o la au. O le tainga o le vi inga. Ai a whai o nae ua tū mai se mea la vea iolunga. O le fesili ala nā. O oe o se tangata o leo. Whai mai le tala Yesu. Pele se fulu ma le lua e a itu la o leo. A e savali i leo. Tele tau teva teva. E leo whai mai na te saue ave ese uma mea tau teva. Nei te ue te talo Yesu. Ave ese ia mea tau teva teva. O te tau ia te o se sela o te talo. O le te talo e tauna whai. Lord, please
Teach me how to walk in the light. Whatever tevas, sekti aka mai te o leao. Amen. Wa ele temi wo foi mana yala vivi. Ela tu foi le lotu e fai fa se tala malo se si ate oi. Ia awa te vai. Meta o tau teva te fa tu waru eselo loto mai Yesu. Aua. Tau na e oti le fa fitau. Hallelujah. Lela wa tupu le faafita uli elese ka mai faafita uli ile vao Yesu ma ila towe alo lofa ya Yesu ko ya lofa ya Yesu. Alulava le faafita uli vai atu wale mafai e tangata lofa ya Yesu ona tatali le malosi o le faafitauli. E ala tu Yesu fai mai ana e inei fai mai le tala Yesu i tua faafine o la sala. Te lor tangata e whaatua mai a te au. E le o lava le oti i a te ia. A tonu whaamatala sisi mai. E le o tautala Yesu le oti foi le tunga mau. O le tautala i le oti i le anganga. A lau tala i a te oi. E mawhaia, mea ngā lea inga kaupisa i ope kelu i o li yong e lusu kasi. A pei leo le. Na wha pēle uso. E le oki a pēker. O ia yon. Te so o nā lo whaina. E me isu leo ke leo whaia kuru. E me isu. A uwhinga ngalo a ka ofi. E nā lea laina. Momor konito mta usu lima lea whai mai ei paulo. E le oki uma kangaka. E le momoe uma. No inga. E mwhanka hao fia le atua tangata le oki. Awole e vea fua lau kau oki ma me ke wha oki o koi fua marisi vahang. Awa pe oi ma ue la vea i tunga mau. Seki. Mena lein fasil pe telu me isu. So, a ale li, a ia lali. Ale tala na Yesu. A uloto a taofi ele ai sisi. Ai utele ele o fai mai Yesu tu urkunga mak. E valana. A il fa fitau li atoi. O te whai lea tala, e o ma whaafitau li tangata. Ia la whai fualo ka uoki ka whai koe fuam whaafikau li o isi. No. Au te popole le ngā mea. Popole i le wha moe lea. Lango le wha moe lea. E le ngata e ma whai ngof so soangi ake oe. Ai whai mai, e o lava i le mela le luaku, le ua ulo to Yesu i le mea sili onga pa ia. O le wha moe lea. E avea o hafa matala le nganga mei. E se rota manu le kalesia Yesu. E se rota manu i tangata e fia iai leli. La tau wa la tau talia Yesu. Wa ufoia.
Wa ina mai se mele lei. No fa pele se le ai lali o fa fitau. Sa wa eu sou maso. Wa vai o fa fitau le la inga le. Ala famele tala atoma amai tato wo ia tu so le wa au mai Yesu a se ale he wants to be with Jesus. I fai wo el kala. Let's die with Jesus. Kinga me vangali o longa fefe a wo fa fefe ko mais pa mai tato wo ti umatu ai le anga kele me le le mauti ngol fa mo e te oki fa avaku oki a koi masilo makua makamaki mo le au ngao le melea po fea tonu a leta oto ilo fa mo Hua melea lo mautinoa o fa mo lea. Toi fai tau mai a fai upu e lua lai pito i lalo le o tu sio. E pelu. Hallelujah. Fai po sfuru iwa ma lua sfuru. Te fa fonga leo fai taua. Ua ia I tātou le nā wha moenga. Pei se taula o le anganga. E le matosoina. Maua mausali. E o foi I to tonu I tala atu o le ie pui pui. O le mea ua fio atu ia Yesu. O le ua mua atu mo I tātou. Ua fai o ia ma fai taulanga sili e whaavavau. E winga whaatasima me tāteko. Wanga mua le wha moe. O le taula. O le taula o le anganga. We have this as a sure, steadfast anger of the soul. Lona lua. O le whamai moe lea. The hope that enters into the inner place behind the curtain. Mai, o le whamai moe o lo uanganga. Po le whamai moe mo lo uanganga. Po le kaula mo lo uanganga. Ai mai. O le kaula e le moku. E makua mautu. Ai mai. O le malosi o le kaulalenga. E te o akua I totonu o le mea sili o ngapa ia. E novo ia, tala nei e. Nanga o le mea la e alu ia ia, Yesu. E alu I le mea le ngal fai kaulanga sili e alu ia. Ai vai mai. Ua fai o ia, masoi o kākou. Al fai taulanga siri. O le presence o le atua. E le o lai sa kangaka. Melna taimi o le malumalua. A mose e me sili o pa ia. E o il fai kaulanga e o ki ai. Te ilonga e fasi mua le toto le manue fa mangalo nga sala al fai kaulanga
Sili. Ngā le tasi a tangata e ulu ia, ngā le whai kaunanga sili, ai a ulu fwoi whakasi te kausanga. Ana ngā fwoi whakasi te kausanga. E awang isi sere mea. Aisea, e koso mai whafo pēa. Nona winga, e le ma whai e se tangata o na whaasanga i le atua. Ia o whela a whaasanga ia. Ngā le pauanga le me ola tangata, o le whaasanga i le atua. Ai vai la ia. O le folanga. The promise is Jesus. Nenga nga laing fai le atua ia apela mo. Ave ronga kari. Ai la tua ka mai tiki fai me office mamoi. Na fola ina le atua. E o le mamoi fai kaula. Ele o. Isako. Au le whasingonga i le fio mai o Yesu. O le tamai mamoi le atua. O le folanga le atua. O Yesu. The oath of God. O le tautoa le atua. O Yesu. So the oath and the promise of God is Jesus. O le tautoa le atua, na kauko o ia ke ia. O lana tautonga lea, o ia o le atua, e afio mai. E liu tino tangata. Nga ke sau. E avatu tātou, langa e le mawhai se tangata o ngā o le me sili o ngā pa ia, ngā o Yesu. O Yesu la, le tau whaamala malama ia i le au so, e winga i le mai o la salo. So the sickness of Lazarus is the best teachings for the disciples. Hallelujah. Manda te whaapetala so otua. E ese ala moto tangata. Ese so. O le moto tangata e. Fia ai lo mai. E mama i lo mai. Feoki lo mai. Fale kong lo mai. Ai au fo ngau. Te tala au ngatai. They come when they want to come. That's a multitude. They go when they want to go. That's a multitude. Tai pe o tanga tawelo lotu. A fialo kua mai. Ale fialo kualu. Why? They are multitudes. They are not disciples. Hallelujah. Melana fai mai le tala ina ua sila atu Yesu i le motu o tangata. Fai lo Yesu i le so. Give them something to eat. In other words, the disciples, they follow, but the multitude, they feed. Hallelujah. O le wingo tala voile. E alanga fia ai le multitude i le upua le atua. Langa laiva ai mai le soo. Nga ai mua ai. Hallelujah. O lea walu atu le soo ma le mea ai na ai. Ma fai le multitude ai fo ila ia oka.
Lango le tala na le so. Yesu o le ia I falao e liba. Mai e lua. So from the hands of the disciples to the hands of Jesus and back to the disciples, and Jesus said, feed. Neo tatu ilepi manatua o mea ai e. Mena e laina. A ele malama le whamatalanga o le matai o ngale lima. Amu ia e sawaina. Amu ia e loto maulalo. Amu ia e anga malu. Amu ia e lea ia whape. Amu ia wa tele ala tau mea. Amu ia e malolosi e le mamai. Amu ia e. So the Beatitudes or the blessings, it's not for the multitude. It's for the soul. Hai sea, oh, a whaangongo mai e whai akui, amu ia oe whaangongo, e konge or kanga kaili ala. Amu ia oe ua whaitala tangata ia te oe, e le malama mai le, moto tangata. Menga, e sea me a ai, tangata e muli a Yesu. E feu I le aia le moto tangata. Ai sua malia I le aia tangata o le atu aisha. It's a blessing. Blessed are those who mourn. Famai amuia e fia e manguia tangata loko maulalo. Le mo loko maulalo. O mimilo kanga kalo kalinga. O fai tangata lo kala. La le alua e ngakala I lungo Facebook. Ava ai mala I le lalolangi. E pia le o se whamanguianga I le au kirisiango le saua inga markau whaaleanga o la kouma. Whapeka ngaka. E le mana malama la kusba ia le whai kau ia so sau. Whai aku e leisi le kala leanga I leisi. Whai aku e leisi le kala leanga I leisi. Whaakupu le māsenga. Pei ani tangata o le loku ai le ai. E fefe le whaafita auti. Lia! Wai fefe le whaafita au lia! A leta. O lia ma leta. O le whaala velave, e le ai sola malosi, e au mai ai salo. Now they face a big challenge. They look at the challenge, it's death. It's the end. Eve merkala Yesu whawhikauri lelei uleoki. Te lo tato, e alaku rai whamarifo mai. What all the states 14? 14 for. A umanga wa aia ko nga maolea. Ala o mafau ave u Samoa. Nga vai mai lea, wale e se va lele, mai susunua. Wa te ia wa o ofua I tau tali le ngei mau fesili. But where's the hope? Na peile o le fo mai le atua, a fai mai lo la oti. Sau loa, punga ueoki. A me kere pipi I al wha moi. Wha mai e koso e le moku. Kiziano, 1997, I was on a deathbed. I've been through in that way.
Ngau ka o kol moenga. On ngako ka ngaka o keoki. Kele o popole po keoki po kele oki. Ele o le mea ngā. But it's a challenge for me. Do I have that solid hope? Ieleli, o le kele ia, lua fe, I think 2002. O sau e vai lo vai I falma ia, falma ile la vilile ambulance. Fak ngalo vai ala ave fo ambulance. Kuso o le ilo ele. Ase kia o soi bato. Gilo fa kus kala o fo ia ke oi. E o la unga o ia ke. Kau sa lo le. Kolu specialist no fa sanga ile aso a ko mai kai milita e au la kale iva e o ile afo le lima fa kale iva mai si saul pulele varu po wa vai ir kai milenga ngo fa mai fa mai ile aso a ko afal valu ai a kuli mai le pulele this is specialist mai ka you can go home now. Is there any wakaumbea? Prescriptions on? Ia le la kalongo I family doctor. Ia nga ua soa le ua le malama le far. Malama kaya o lui for mai. Kera koe aka mersaika. Fai mai. Kelo fala au. Look after yourself. Inga ua paso ngal fo mai po lalo mai. Ni te ua fa, ui lo ngala le mai fai fai. I look fai ku ia ke oi. Do you have a solid hope for Jesus? Hale oki eu fiar. But I'm not looking at the problem. Kire o fia kilo fa fi kauli. Atelo, o te va ia nga ile mea lai ka penga ile atua ia kea. Ia o wano. Awa o loa lava e awa. O lo fa moe au Yesu. O langa folanga le ia apela amo o Yesu. Mea nga fai mai Yesu. Ngai loa e apela amo. Ngai loa mai apela amo. Le aso sa wa Yesu. Ai sea. O sama imamoe. Fai aku ia ila kali fai mai apela amo. Saungia Yesu mamoe. O ia le atua mamoe. Inga, longo winga. Ai nga o so le nga aso apela amo. Ma fai mai ele o kilo wakari a venga lo wakari Yesui o Yesu sa o ile kapenga nga aso po fe o ia sala kapenga nga aso o ile esele le tāua o le me avaku e le atua isa langa a tautō le akua o ia sa fai mai e le tautō le atua I se isi e siliaku lo ingo tala le atua nga kaukoa le akua ia o ia me valana o le kele ia o kangaka kerisiango e le malamalama I le atua la wa ia kakau
If you're a born-again Christian, you have to know that He is in you. Christ, the Messiah, God, His Spirit is with us. Melnga, elengo fai atu. Fai oe mamalu. Engo foi. The folanga lea, yake oe. Prepare yourself as a temple. Don't use yourself for the temple of the evil. Ole fai oe. Mafale ngofo le ikaika ngofie. Le fai bawalunga. Ole fai oe. Mafale ngofo le loko leanga. Awa. Use your body as a temple of the Spirit of God. Spend your time with the Spirit of God every day. Ay, jalan ngal folanga. Asa o ngelo fa moy. Ile mo. Poleal ko inga fa fikauli. Ile mo pe asa o lo fa moy. Sao lo fa mo mawa. Ike malama ki nga leile olanga. Ete va ai ku yai ma fa kwa. You are nothing. I have the promise, the solid promise of God. Hallelujah. Te lo tino. E ka mo fai si o ilunga. Si o ilunga. E tongi o ilalo. Hau vai tela. E o ai lunga lunga. Tela no tu mai lunga lo. Le kofio le. O lunga o mai lunga. O le tele o lo mau lunga nga. O le telefone nga o tonga fiti. E ke va velo le fale. E ke sola le fale. E ke ngau yei mele. Fana, e te va aia tua o le whae ina. Nga whae inga. Whai mai. Hale la ikiki o kanga kato lea. O sa o la lei. Nga ku watu loi ai. Halu loi lunga. Whai lo langa pule. Ele I alu e fōa ia. E ngā alu e fōa I mai tangaka I ake. That's why I always say to our church, kere fia ai. Masangi le mole, masangi le maonga. A mole, o solang pong. Amen. Hau ongi ngai loe, ma losi fa moi moi. Fai mai, e lei tau tole atua I sesi, longa winga, o lai fai mai a te oe, koki! O au ngei ngau tau koi a te oe! So when I pray, I weep. Au ka kalo ke kaki. Nengo ke fia, e usul pes, who am I to deserve the life you given me? A what? The love. The love. Wapea, o ai ia ulu tangata. Ua whai mai ai le atua. O ke alaku o ngā oe. Hallelujah. Nisi te mie. Te sau le fale. O haru le poe le lo kār whai ki o lai luma. O teimina, o fia fue a tamaiti. Ale upu ale tau tala, na o tau tō. Nga fe mere salamo iwa sutas. E poloa I angelu. Angelu! Leo. Lai moe. Ava mai. O te ave mei lau. Pele. Aiza. O le fesili. O tātou. Lona winga.
O oe ai te le tango I le wha moe moe. E mua loana e wa ai atu wa e fefe ina ua e ngase ngase. Nono winga, wa e mau I le wha moe moe o le ngase ngase. A wa e le mau le wha moe moe o Yesu. Na e alu a lea. E ta mai mai o le leo a le e te wako e leo. O ngā wa e stage 4. O ngā wa e stage 4. Ngā ngai whaasanga fua ia Yesu. A lo kalinga le alu le stage 4. Na sau foi le lotu. Alai le mata le atu o le se tupe bank. A pelia ka fia foa ia le bletch ai. Fa lave. Po e koe alo fange ka kou loku. A wa ele masangi fa moe moe. That's why I don't want to force people to give. I teach people to give. Melana, le fai mai le ofisa. Ka sole le maa ngai or ka ku pletch. Kusa lo kere I vai ku iai. Ka. Hallelujah. Le winga lo tala fo ile ai. Ili fa peta te fato le te leo o le kele o kupele o le la maua. Ai te va ai tu le te leo le atua. O le ko o yero ka ko. Tatu fa moe moe. O le manuia I o loto le mele fa mai. Wa tau to o ia ia te ia. Wa tau to o ia ia te ia. Longa winga. E re sau se angeru. O le winga o tau lea. E poro a ia ngā ngeru e leo ka kou. But behind everything is God. Mesa pati mo Yesu. Melalena, ma na yon melor faula ina. Hallelujah. Ava pesa e ola ai u. Ole famo e moelea. E tau Yesu ole. Forerunner. Ringole, me voi leo le. Mua. Ringo ta foi lea, e sel mana ia me leo le. Ole mo le tangata e. Ole. Wa foi o leo mamoe a. Muri ai mamoe. Pe foi leo le. Ole o so oe. E ai ia. Moto tangata. Nono winga. E tau mai ai. Langa o tātou ole malama. Ole lalolangi. O tātou ole masima o lalolangi. E te savalia ne lofa apea. E tilo uma e tangata. O tina. Ale la unga maile. Na vai lea. Fa apea tini e lafi se mea. Aisea. E mak o ia ole foa. Rana. E mua. E ka momo e koe kuaisi. Pei o Yesu. O le forerunner. Ka kou le. We follow him. A mua tula I luma se si o luma e alu atua sela. A pea ka ingo e ia ke au. Mene i ole a pea lau tala vo I lea e vo ina fai atu. Ole mele ole fai poiponga ole a. Ole a. Making the woman. Ole whainga ole whawhinge. Ole whainga ole whawhinge. Ole ka māloa. Whamai, ole alofa ole ka māloa. Ole tane. E wha ma wha ia wha ta ele. Ma wha ia wha ta ele. Lono winga, ole whawhine.
Lono wingo le tele ang le tele o tiu te fai o tamaite te palapala ai o kuka te palapala ai o lo palau vale te palapala ai o lo mai tai tangofia te palapala ai ai te lo oi ti ngana e palapala ai matua e musu lava ia leanga lo ainga langa manga ior kalanga poko me fingi poko ya fau longa fale ionga lima o fa fingi valea e ko leanga longa fale ionga lava lima ai sia langa o le tele o le ainga ma le fainga o le ainga o fa fingi ar kamaloa paua leo langa maka ua o ke lo fai ko mo kamaloa ai fai fa fingi me ai avat o le matata ua tamaloa to make the woman. Menga ring fa mai na tuulo na ainga. Ai saue mafuta malfingi o le fainga o le fafingi. Fa mai le o le mea lilo la ia ile tusio efeso. Fa penga ke riso o longa lofa fa mai le kalesia o longa lofa fa ka ele le kalesia fa pa ia ile kalesia lo le pala o le kalesia. A le mea lilo o le atalena. O le fatino no wingo o le tane lava ia so uma e ma fau po le ale me ava ia tu o pisi le tinai le fainga tamaiti a laua o tu le tane i luma o le atua a mole tu watu si o to lua ia te oi lona loto la le toi a ma sai Thank you, Jesus. Because it's, I'm not okay. If I call me, if I card, it's a ingole ainga. Utile tautala na me, if I card, it's a ingole ainga. Ay, awala guidelines sa le tua. Hallelujah. O fala velave. O fia fafine fo tamalo lo lato. Ia po ila afaya lato. Mai wa fia atu ua mua. Ua fai o ia ma fai taulanga sili e whaavavau. Peana vai atu e whaakasi i tausanga. Longa winga e alfu ko sau, i fai taulanga. A ole fai taulanga lea e avatua oile i whaamoe lea. Ole wha e lua kua ele ko sau. Lono winga o oe foi mau e tu mau ata ua ile mamalu o le atua. E alanga tatou le tu mau le mamalu o le atua. Ua whaaleanga tatou le tino. Awar kua ia so sakangi. Waki lian mimika o sakangi. Hallelujah. O vai nga lava. Taurol coach fai mai atea. Choose. If you want to play, stop smoking. If you want to smoke, stop playing. Fa pesuli. Kusala, ele ku ula. Inga o whaorainga. Inga muri o whaorainga. Ainga ku ula o kango i ula me leo tikaleki. Por kapa. Ula o whika ala. O kauwhinga. Nenga o ke, manguiala o loko isi usonga e whamakala tu unga la kounu me leo vaivainga leo kapa. Kasi arku unga ai. Au te whai atu lai le taimi ina ua o mauti noa ua set free up. Mo whaola i ngā lea, mo i o ke lei koe whaia.
Au fia ke ngofo kama fo ia. Le sau le asu. O le aso la na o maulu ato le falo le si a inga e sau le manongi o whaalonga kunga sole kwa yo ngingiva o fia like fai mailo uloto Yesu whaafektai wa e whaasao loko aja e mawhai ana le o whaatino ina alai mo e tolo i le anga Amen. Mole ta lea. O le wha moe lea. E te mau ia Yesu. E te iloa. E ke lea koe fō ia i kua. E lea ngā le me fō i lea. Wai, e tau te le o whai atu e le tutuwhawhi tauri. Uncertainty is now. Ar tangata o le atua. Ele o vaaingi uncertainty pongia. They hold on to that hope. La ko ke ka ofi ma. Na vai lea. Po le ale. Ngale. O ma, te mawhau ai le me, le ngā li fortanga tai. O le atua e. E kau yangi nge valenga sala. Awai, o tusina iona e, pia le songa i unga lele. Langa e, ina ua whai e ni neva le meo lea, le ana pongi le nga whai, to le a, io whengi me whapea, e o ai mangu o lea ai. Anga pongi mai ale kupu e o ai le kaifau fa pe so dia kere I lopo fai isala e rusi anga pongi fa pe le lopo le melea nai loa e yona e kupu pe ai loa ni eva la ko masala le fai e katia sala mo ngingeva me lalena wal wai no foi lalole o pakang kang ma fakari kari polar teme o mangi ngeva eleilo o le atua awa o la so fina ngalo se aki mo o ila o se Hallelujah. Me vole nai tate ofo I tangata wha o ngai le atu. Ape sole. Ngai toi inana. Sau wha ola inga ka koroko. Ar ko inga. Le si lea ngumer kasi or whalpui pui sa moa. Ka whengaka. Mangkua le aso, mangofo I se meu ko ole o ka konfo kuai nga ma ua le aso nga. He was crying, man. And I cried too. And he said, ele o. Apea e loa e le atua. E kangaka. O, ulo ke fasili apea, famelo mawafau. O ke ofo I le atua pe whaafenga whaola inga tangaka lea. Nau whatu langa lang whangau le I ka koroko. O le e whaakaritari akung tangaka lelei. Ai o mai tangaka whaale kongo. Whai mailo uloto. Sa oa.
e unga muli mai, mua mai e nga muli mai. Kua fui o tangata lenga mua mai, o le vaveia, ele whikauna o kongi ngā. Oi, what do you think? I came first. Mama Yesu, e unga mua e nga muli. Aisa, nango tangata muli. Tangata whane, what are you doing there? Whamarakari ka muli. No one wants us. E lefi mga asisi a mākou. Awai anga o whaia le pāsingo tangata o le ola whaavau Amerika koloku. E le la verko inga lea. I was crying. I look at him and whapea. Sole, saoa, e re ko ua le unga le whamisi unga i se whaife au. Yeshua. God save anybody. Tei loe, e le o te Yesu i le multitude. E oke kamalai wharata. Whalasai oma. Satu kai oma. Pardaio. Nai oke ia Yesu. Ai se alanga wharasai o mai. Yesu. Ua maua. Whai mai mose. Tongi. To ele tongi a foa. Tongi a oti. E ui ai na sao. Au e whaalongo le tala le whaamoe po o le nga sau au maile. Whaamoe o le atua. A le isi angasara. Tongi. Hallelujah. Fesili, la menga le kongi ai. O la sa o la tau, ala menga le kongi ai. Christ is the forerunner. Lale mule muaku. Fai mai de tala al forerunner le fafinge. O ke fa mangalo fo ia te oi. Au tuang sala. Hallelujah. Fai mai le tala kuskusinga yoange. Sau Yesu, fai mai Yesu. Nga o sau ia pupula ka waso. Ai ka waso pupula. Hallelujah. Melna, a fai mai e te fai mai oi wa u lo menga. Fama. Mga umia wa le pupula o ngai ka waso. But if you listen to the word and you say, Lord Jesus, thanks for making me see that great hope. Eliaisis, na te whaaleanga inga le whaamoe le. Even though, tātou te whaasanga I mea whainga. Hallelujah. Lea lau sau le whaamoe. Sau lo whaasanga I le a inga ia lo whaiai. O te whai taua le melea, o le mai o la salo, po le oti o la salo, nga whaasao I le a inga. E alofa ia Yesu. O nga wele, o Yesu, tu sape alofa Yesu ia ke oe. E mga oe whaasao oe. O le alofa nga o Yesu. Me ngā linga whameta tu sapa ia. Na sau Yesu o ia o le whaamasinonga. Aisa, whaasao oe tākou. E le sau Yesu whape o te alofa ia te, e te awea oe whape ngā I le langi. No. O le whaamasinonga le atua. Sao kako. Le la o sau Yesu e koe whailo le kala le Yesu. Mareta a e talitonu whakua mai a te au. E le oti lava. Whai mai mareta. Io au te iloa e toi whatu mai ala songa tanga. Wai vai e iloa e whatu mai ala songa tanga. Ma Yesu le ai. Kena whai aku la songa kaanga. Lei masisi no e o se afeta usanga karunga ola. Lei masisi. Na kanga ka kaula kala yai.
Ai a sau Yesu e whaakurongo malo. E tongo lef kausang. Ai tia, e prove ai, e mwhainga e ola lef kausang. A ave oe i le kalesia, e whailoa i maratama i mamoe. E uma, au mai le laulangi, e ola i le afe kausanga. O le merengi uma nga. Hallelujah. E wewe na le, e li ato so fitus furoa, matana e talitale mai malo se lo mako. Pe a tau stangat se lau tau sanga oka. Hallelujah. That's where I want to go. I can't wait to come back and live for 1,000 years. Hallelujah. Ngai nele I fix fulu o ki ngamai I, ki ngamai I, ki ngamai I. Pia I like. Afe kausa. Hallelujah. Mele, do your best. Hallelujah. Taimi nei. A mau so fale vi ia le ali. A mau so ka vale vi ia Yesu pe o kere ka vale. A mau so you know like e tilo oi. A wongi ku ua oi nga. Ai sea, po le ar ka vale manga ia. One day a fou mai nei o leua nga ki el fanga au. A lo mai ki el fanga au. O ki el fanga au. E a matalona tolu tau sanga, fa tau sanga, fu tau sanga, a matalona le ki o fanga au, ki ma ia o. Come on singers, come. Ai oli. Tato tu lai fa tasi. Oli malu o le atua. Woo! Hallelujah. O Filippo mamei na miel te talo o whaaolatanga. A whaifo yo I nei stasi na te mana miel te talo o whaaolatanga. Am fai vela e fai lo tua, oi pa fai e te loa e, fai ai, ua e tali el whaalata. Pe te fai ai. Ta o I luma e fai mai te fai fai au te talo mo ta ua. A wale tulia mai na o ia, ai lua mai uma. Lela fai wala au wha fitoa lea. Your coming today is not an accident. Your coming today is serving the purpose of God. Ui sori, au whaola inga o makako. If you're not saved, I want to tell you this. You don't know your tomorrow. Oh, good. Hallelujah. That's good. Yaleli. Yaleli. Oh. Thank you, Jesus. Of tale of Soswani, Faisa of Soswani, ai lato umanei ina ia lato tapena I le talo whaotanga. Atala, aftaila ungaluenga ufai, aftaila atua. I thank God for you helping others.
Whaina. Okay. To the side left, I'm more love. That's good. Hallelujah. Filippo mamei fai o lua. Sila mai ma awai mai fa fonga mai. Aftai le li I ona ole vala au le nei tai au. O awai. Come, can I hug you? God is good. Wow, le lua tamal na as I feel. Good. Ma korobaso tere. Can you stretch up your hand and pray for them? Ma ramato tere. Kaya rabaso. Thank you, Lord Jesus. Haftai te sila mai tonu le nei fale. Mai sila fia I mātou uma I tonu le nei fale. O iai la toua. Tulai luma o le vala au. Moni et sila fia loto uma. You search the heart of man. Father, we thank you for your great love. Thank you, Jesus. Can you sing that song? Hallelujah. Let the church say amen. Let the church say amen. God has spoken. Let the church say amen. Hallelujah. Let the church say amen. Let the church say amen. God has spoken. Let the church say amen.
la whaile te talo. Po o le tau tinonga. O le whanau fauina. Po o le toe whanau fau. O le mele e whai e le anganga o le atua. Na te whanaua lou tangata moni. Na te whanaua lou tangata I tonu. Lona winga. E iei le pepe whanaua lou tangata lei fafo. A o lou tangata lei totonu. O oe o le pele a le o le ana whanau fauina oe. A e popole te wala au iai. A e mai te wala au iai. A e fefe te wala au iai. The one who will give birth to your inner beings, he's your dad. O ia lo tama. E whai ai oe. Mana pele. A iai me tupu leolanga. E awa noa o ia nana whanau fauina oe. Me lea a whailau tautino. Mua mua. E te tali tonu. E te tautino. Te tali tonu o Yesu Keriso. O le alo o le atua. Na maliu. Sui ai oe. E te tali tonu. Whaola lo wanganga. E loa ai lo wanganga. O le atua toe tu. Na maliu. A ua toe tu. Lona winga. O le te lei o le wha moe moe o le tangata e ola I toe tu. Melena na maliu a Yesu ma toe tu. E tau mai I ona tangata. Whatever situation you go through. Po le ale whawhita uri e te ui ai. E iai le toe tu. Langa o lou atua. E whanau fauina oe. Nana ui ina le oti. Ai toi tu. Ai toi tu. He died for you to live the life of resurrection. Hallelujah. E awai e te whaanoa noa. Awai te popole. Awai ai te fefe. Langa iai le me tau o le ola. Ole toi tu. Right? A whaite ngase. Look after yourself. Ai awe ke vaai iai. Ai vaai le atua. O ia o le toi tu mo oe. Le alala whaile tau tinonga lea te whataitai mai e talo lea. Whai whatasi o tau umale o nei. Whai fo I oe nai te alala mai nā. Whai whatasi le tau tinonga o le talo lea o le whaolatanga. Yesu Keriso. Whaafetai e te alofa I a te. O au o le tangata angasala. Ua au maua lea manoa. O te whaalongo I a te oe. Yesu Keriso. Ua au sau I a te oe. O au le nei mo oe. Na o angasala. Aua o iloa. Na o oe o te amia tonu ai. O te tali tonu Yesu. Na e maliu moha. O te tali tonu Yesu. O lou toe tu. O te iloai. E mautinai.
E te finangalo ia o wola i le soifua toe tū o Yesu Keriso. Wa ule nei mo oe. Tu ina tu lo wola yo au. Fa ma ngalo le tanga sala. Ono Yesu. Amen. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord. Hallelujah. May, can you give Fiona to Mom, please? Mom, me. Tuatu pelo loto ile ali ile talo mo mole pepe. Yaona talo ile mo oe. Just open your heart to Jesus. He's not far. Thank you, Lord Jesus. Faina falo lolo au talo mai mo le Fiona. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus, for the gift of healing. Thank you, Lord, for the gift of healing. In Jesus' name. Father, I acknowledge your presence with us. I acknowledge your presence, Lord Jesus. After Yesu. After lo fa malolonga. Tupu e Fiona yau folanga. I release any curse. I prophesy the deliverance upon this family. In the name of Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. After Yesu. Hallelujah, Lord. She had a stroke. Thank you, Lord. Wonderful Jesus. I prophesy healing. Oh. Power. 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 In the name of Jesus. Put her down, please. In the name of Jesus. In the name of Jesus. I come against death. I come against death. In Jesus' name. In Jesus' name. Oi vele swafa. Sulia. There's something you can see in the spirit. Set her free. Jesus. Set her free. Tama tuina le fa saulo tonga lo na mafau fau lo na lot. Me ma mafai lo na lot. It's a sila fiele aingal. It's a sila fiele aingal. Where's the husband? I said, "Na uya sa mo sa mo po leone." Okay. Al le olon to lo le sa mo. La le umi talo na ine. Ya, le to lo. Non fa male longa. Il me leva ma fai lo na lot. Yeah, I can see the relationship.
Thank you, Jesus. Sulia, please, church, can you pray for her? Mothers, pray for her. Sulia. I can see in the spiritual realm. And I prophesy the healing about the marriage. Na yaile mele mamafa ile lotol tina. After Yesu. Thank you, Lord, for your gift. The gift of the Spirit. Set her free. Wonderful Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you for your touch, Lord Jesus. Thank you for your touch, Lord Jesus. Set him free. Set him free. Oh, speak your word, Lord Jesus. Speak your word, Lord Jesus. I speak your word, Lord Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Set him free. Set him free. Hallelujah. Hallelujah. After Yesu. After Yesu. Hallelujah. Where's the husband? Epenesa. Good. Talo moi mo epenesa fa mole mole. Church. Mana mia la bala talo meni wa inga. The time is running out. Ola wingal tala. Mana mia se taimi et fama sandiel tangata ileli. Langa fa sangal tangata tele fa fita uli langa. Talo moi moltina ya penesa. Mothers, tamana mia mol tama tu tai tai ile tu le ainga. Please pray for her. With love, Talomo Penesa. Thank you, Jesus. Elfa malo longa le tua. Fa saulo tonga le tua. I prophesy the coming of your husband. In the name of Jesus. I speak the will of God for your husband. In the name of Jesus. Open your heart, Nessa. Open your heart. Stand before God. Tell God what you want. Because I can see. But look forward for what God has promised for you. You and your husband. That will lead your family. Thank you, Lord Jesus. Thank you for your touch. Thank you for your touch. In the name of Jesus. Bless the Lord. Oh. Horabaso terema. Ma. I come against. Oh. Set her free, Lord. Yes. Power. Thank you, Lord Jesus.
Thank you, Lord Jesus. Open your heart. Thank you, Jesus. After Yesu. Thank you, Lord. I speak your healing upon this baby, Lord. Oh, in the name of Jesus. Se me fala ve lave ile inga e penesa. After Yesu mato te sulu atu ya te oe. After Yesu. After ye te lofa ya e penesa malona inga. Thank you, Lord Jesus. After Yesu. After Yesu. After Yesu. Yes. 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 Yeah. Yes. Hallelujah. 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 Tuna Filipo yo wao. Hallelujah. Lana ta inga ilona a inga mo oe Yesu. Oh. Hallelujah. Hallelujah. E ola manuia lona inga ya te o Yesu. Na te tui taua. Hallelujah. Ole tai ole a inga. Ta pena yai ile swafo Yesu Christ. Thank you, Lord Jesus. Thank you for your touch, Lord. After Yesu. After Yesu. After te fa manuia. Jesus from Filippo Mamei. Jesus in the streets, Jesus in the darkness over every enemy. Oh, Jesus for my family, I speak the holy name, Jesus. thank you, Lord Jesus. Shout Jesus from Whoa. the mountain, Oh, Jesus in yes. the streets, Thank you, Lord. Jesus In the name of Jesus. Thank you, Lord Jesus. Taylor, what you for bito? Jesus for my family, Taylor, what I you for? speak the holy Taylor, to fast a lot. I've tried to fast a lot. Il est soif for Yesu Christ. Cha matai am tanga fo. Man now le ngang pa iya. Thank you, Lord Jesus. After Yesu. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. shine through the shadows, burn like a fire. Your name is power. Your name is power. Your name is healing. Tell them Your all. name is life. Thank you, Lord Jesus. Taylor, why for bito? So ina tu sinayo. Moni ye lau leo leo ngamaman. Lau fa malolonga. Mato te fa sanga tau ngaluenga leoti. Mato te fa sanga tau ngaluenga leoti. After Yesu. After Yesu. Hallelujah. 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 Thank you, Lord. Shine through We are singing. Thank you, Lord Jesus. After Yesu. Now to let you know out. Now to know what you after Yesu. I'm not telling you to fall, Solomon. Fabulaina. Matalona nganga sabali ya te oi Yesu e muli ya te oi. Ai leo stai o ia te ia. Ai o stai ya te oi Yesu. Father, Yesu. Thank
Hallelujah. Wafuta Yesu. Yesu malaika, tau baia. Yesu, alanga Yesu, alanga Yesu mai mama. Yesu yalatitele, Yesu afale solai le fili mana. Yesu aina, tau baia. Yesu, alanga Yesu mai mama. Yesu yalatitele, Yesu afale solai le fili mana. Yesu aina, tau baia. Yesu. Shout Jesus from the mountain. Shout Jesus from the mountain. Jesus in the streets. Jesus in the darkness over every Jesus for my family. I sing the holy name. Jesus. Shout Jesus from the mountain. Shout Jesus from the mountain. Jesus in the streets. Jesus in the darkness over every edge. Jesus for my family. I speak the holy name. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Aftaitama. Taite alofa ya te mato. Tai au whamanuyanga no mato wola. E tele tu i mato. Manuia i mato ona oe Yesu. He o tangata lau kalesia mato uma mato te o mau manuia. Lelo fatu no lo ia Keriso Yesu. Ma whanawhana o mato loto i le mana o lo nganga pai. Ela ia Yesu la mato tapua inga ma la mato whawhatai le nei as. Tātou ala langa whatasi. Amene. Yeah. Watu manuia o le atua. God bless you. Take care.